على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه وعلينا معهم وفيهم برحمتك ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, menciptakan alam semesta dengan hikmah, menciptakan bumi dengan hikmah, menciptakan masa ada hikmah, menciptakan matahari ada hikmah, menciptakan bulan ada hikmah, menciptakan segala-galanya ada hikmah. Dan diperintahkan kita sebagai hamba oleh Allah Subhanahu wa taala dengan akal yang diberi oleh Allah untuk mencari hikmah di sebalik ciptaannya, untuk mencari ibrah di sebalik ciptaannya. Tidak mungkin Allah Subhanahu wa taala menampakkan kepada hambanya keajaiban ciptaannya melainkan untuk kita bertafakkur, agar supaya kita bukan membesarkan itu ciptaan, tapi membesarkan yang maha menciptakan, dengan melihat keajaiban dan keagungan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada ciptaan tersebut, yang menunjukkan bahwasanya yang menciptakannya adalah yang maha agung Subhanahu wa taala. Di antara ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu wa taala menciptakan masa. Dan masa ini dibezakan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada waktu ke waktu yang lain. Pada dalam 7 hari ini dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala hari-hari tertentu untuk menciptakan. Dikatakan bahwasanya hari Jumat diciptakan Nabi Adam, diciptakan bumi pada hari tertentu, diciptakan gunung pada hari tertentu. Dalam 1 minggu dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hari Sabtu diciptakan tanah, hari Ahad diciptakan gunung, dan segala di hari Selasa diciptakan pokok-pokok. Dijadikan oleh Allah hari-hari tertentu ini sebagai masa yang dipilih oleh Allah untuk menciptakan makhluk-makhluk tertentu. Ianya tidak diceritakan hal yang sedemikian, melainkan kita mesti bertafakkur akan segala ciptaan Allah agar supaya kita membesarkan Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala bersumpah demi masa, demi waktu duha, demi waktu subuh, demi waktu siang, demi waktu petang, demi waktu malam. Allah bersumpah demi langit, demi bumi dan segala ciptaannya disebut satu-satu oleh Allah. Dan tidaklah kita bila membaca Al-Quranul Karim melainkan kita mesti memerhati. Bagi orang-orang yang ahli dalam Al-Quran, maka ia memerhati bukan perkata atau perkalimat, tetapi ianya adalah akan memerhati huruf demi huruf. Diperhatikan karena yang maha berfirman adalah maha luas ilmunya dan menyimpan ilmunya itu pada firmannya, sehingga tidak ditinggalkan oleh Allah Subhanahu wa taala segala apa yang diperlukan oleh manusia, melainkan ada di dalam Al-Quranul Karim. Akan tetapi ramai daripada manusia yang tidak bertafakkur akan keajaiban luasnya ilmunya Allah yang disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quranul Karim. Di antara ciptaan Allah Subhanahu wa taala menciptakan tempat di atas muka bumi ini. Di atas muka bumi ini berbeza satu tempat dengan tempat yang lain, walaupun sama-sama namanya bumi. Kota Mekah tidak sama dengan kota Madinah. Kota Madinah tidak sama dengan Baitul Maqdis. Kota Baitul Maqdis tidak sama dengan bumi-bumi yang ada di tempat lain. Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk menjadikan 3 tempat ini mulia lebih daripada yang lainnya, walaupun sama-sama berada di atas muka bumi. Tetapi Allah berkehendak untuk menjadikan Mekah, Madinah dan Baitul Maqdis lebih daripada mana-mana yang ada di atas muka bumi ini, supaya seseorang tetap supaya seorang mengambil ibrah daripada perbezaan ciptaan ini untuk datang dan juga mengambil hikmah yang Allah simpan di Baitul Maqdis yang tidak ada di Madinah, dan mengambil di Madinah yang tidak ada di Mekah, mengambil di Mekah yang tidak ada di tempat-tempat yang lainnya, wahakadha. Dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepelbagaian daripada ciptaan Allah untuk kita mengambil hikmah tersebut. Di antara ciptaan Allah Subhanahu wa taala pada masa menciptakan bulan, ada 12 bulan sebagaimana ayat yang dibacakan tadi. Inna iddatash syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal ard minha 4 hurum dzalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Sesungguhnya jumlah bilangan bulan di sisi Allah Subhanahu wa taala ada 12 bulan.
bermula daripada diciptakan langit dan bumi. Yang ini bermakna adanya bulan-bulan Muharram sampai bulan Dzulhijjah itu sudah ada bulan-bulan itu sebelum manusia ini ada di atas muka bumi. Bukankah Allah berfirman mengatakan jumlah bilangan bulan di atas muka bumi ini ada 12 bulan bermula daripada diciptakannya langit dan bumi. Yakni bumi dicipta belum lagi ada manusia, kosong, tapi bulannya sudah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian kalender terlama, kalender yang pertama ada di atas muka bumi bukan Masehi. Walaupun dinisbahkan dengan kelahiran Nabi Isa yang mendahului Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi bulan Hijriyah Muharram sampai Dzulhijjah diadakan bermula daripada diciptakan langit dan juga bumi, bermakna kalender terlama dan yang paling awal sekali adalah kalender Hijri, yang ia adalah sepatutnya menjadi satu ukuran bagi seorang Muslim di dalam kegiatan kesehariannya. Walaupun kita nampak hari ini orang lebih banyak bergantung kepada bulan-bulan Masehi. Paling tidak jangan sampai tidak tahu hari ini hari apa, bulan tanggal berapa, atau tidak hafal bulan-bulan Hijriyah. Karena itu yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi ukuran kepada umat Islam. Untuk kita mengetahui zakat melalui bulan Hijriyah, untuk berpuasa melalui bulan Hijriyah, untuk mengetahui hari raya bulan Hijriyah, haji bulan Hijriyah, dan segala-galanya terkait dengan hukum hakam melalui bulan Hijriyah. Hendaklah seorang Muslim dan mukmin mengetahui hak dan juga kehormatan bulan-bulan tersebut untuk dijadikan sebagai sandaran dan juga landasan dalam kehidupan kesehariannya. Yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Di antara 12 bulan itu ada 4 bulan yang diharamkan oleh Allah. Dalam 4 bulan ini tidak dijadikan urutan Muharram, Safar, Rabiul Awal, juga Rabiul Tsani. Tidak. Bukan juga diambil daripada Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, daripada Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah dan Dzulhijjah. Tapi dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala 4 bulan ini mengikut Allah Subhanahu wa taala punya kehendak untuk menyimpan hikmahnya dan rahasianya pada Dzulqa'dah bukan pada Syawal, pada Dzulhijjah bukan pada Safar dan atau Rabiul Awal, pada Muharram bukan pada Rabiul Tsani, dan pada Rajab bukan pada Ramadan atau bukan kepada Sya'ban. Allah berkehendak untuk memilih supaya tidak ada sesiapa yang boleh mereka-reka tentang masa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki dan Allah pilih untuk disimpan pada masa tersebut hikmahnya, supaya kita patuh kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga berinteraksi dengan firman Allah yang menyebutkan 4 bulan ini. Kenapa 4 bulan? Kenapa yang 3 itu berturut-turut, yang 1 asing? Dzulqa'dah, Dzulhijjah dan Muharram 3 berurut-urut. Kemudian yang asing adalah bulan Rajab sendiri. Kenapa diasingkan demikian? Memerlukan kepada kita tafakkur. Tidak mungkin dijadikan hal yang sedemikian tanpa adanya hikmah yang disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, berbicara tentang keistimewaan dan hikmah yang Allah Subhanahu wa taala simpan pada masa yang mengajak kepada kita untuk bertafakkur, ianya adalah menjadi satu pengajaran penting bahwasanya setiap kita ini berinteraksi dengan waktu dan juga masa. Masa kita adalah umur kita dan itu adalah modal kita. Dengan orang yang memanfaatkan masanya dengan benar, maka dia akan terselamat daripada penyesalan. Dan orang yang dia tidak memanfaatkan waktu dan masa yang diberi, di hadapannya adalah penyesalan yang tidak boleh dibayangkan. Sehingga diingatkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim, sampaikanlah kepada mereka tentang hari penyesalan, yaitu hari penyesalan manusia ketika berada di akhirat nanti, bila tidak memanfaatkan peluang dan umur yang diberikan oleh Allah di atas muka bumi ini untuk beramal. Yang ada di hadapan mereka adalah penyesalan yang tidak lagi mempunyai manfaat penyesalan pada ketika itu. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ayat itu menyebutkan fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kamu jangan berlaku zalim pada 4 bulan ini. Walaupun perbuatan zalim dilarang pada setiap saat, bukan hanya pada 4 bulan, tetapi secara khusus dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala melarang umatnya, melarang hamba-hambanya melakukan perbuatan zalim pada 4 bulan ini. Walaupun di semua bulan diharamkan, karena perbuatan zalim pada 4 bulan ini berbeda dengan perbuatan zalim yang dilakukan pada bulan-bulan yang lainnya.
Seakan-akan ingin diberikan isyarat oleh Allah Subhanahu wa taala, wahai yang aku anugerahkan kepadanya berada di bulan haram yang kita sedang berada di dalamnya, janganlah kamu berlaku perbuatan zalim pada bulan ini, karena perbuatan zalim yang kamu lakukan di bulan ini, dosanya, hukumannya, akibatnya lebih berat, lebih besar berbandingkan perbuatan zalim yang sama yang aku larang kamu untuk melakukannya di bulan-bulan yang lainnya. Secara khusus disebut oleh Allah pada bulan yang haram agar supaya kita lebih mengambil langkah berjaga-jaga untuk menghindarkan diri daripada perbuatan zalim. Sebesar-besar perbuatan zalim yang dilakukan oleh seseorang adalah orang yang zalim kepada dirinya sendiri. Ya subhanallah, pada ayat ini dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Fala tadlimu fihinna anfusakum." Kamu jangan berlaku zalim pada 4 bulan ini terhadap diri kamu sendiri. Apakah dimaksudkan orang berlaku zalim kepada dirinya sendiri? Orang yang berlaku zalim kepada dirinya sendiri adalah orang yang diberi peluang untuk beramal dengan waktu yang diberkati oleh Allah, namun dia tidak beramal. Orang yang zalim pada dirinya sendiri yang diberi peluang oleh Allah untuk dilipat gandakan pahala dengan amal yang baik, namun dia tidak mengambil peluang tersebut. Orang yang zalim kepada dirinya sendiri adalah orang-orang yang sudah tahu berada di bulan yang mulia, dia masih berterusan melakukan perbuatan maksiat tanpa mengindahkan bulan yang dimuliakan oleh Allah, yang dia telah dianugerahkan untuk masuk ke dalam bulan tersebut. Yang mana bagi mereka orang-orang yang saleh, bila dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala berada di bulan-bulan yang mulia, yang pada bulan itu dilipat gandakan oleh Allah rahmat dan juga pemberiannya, maka semakin banyaklah amal perbuatan baik mereka dan semakin mereka meninggalkan diri daripada perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Maha suci Allah untuk menjadikan amalan-amalan yang diperintahkan untuk diberikan sesuai dengan yang dijanjikan oleh Allah ataupun dilipat gandakan pahala tersebut. Maha suci Allah juga bila ingin menghukum ke atas seseorang yang melakukan perbuatan dosa, lalu dilipat gandakan juga hukuman tersebut disebabkan tidak memanfaatkan peluang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala akan masa yang penuh berharga ini, yaitu bulan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan demikian kita memahami adanya bulan Rajab adalah bulan untuk membesarkan Allah dengan kita dianugerahkan berada di bulan tersebut. Apa yang telah diberikan oleh Allah dengan adanya kita di bulan tersebut untuk berhenti daripada perbuatan zalim dan juga lebih dalam kita melakukan perbuatan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, yang terjadi pada bulan Rajab secara khususnya, di antara 4 bulan yang diharamkan oleh Allah adalah Allah menampakkan kemuliaannya dan pengagungannya kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Di bulan Rajab ini ada 3 perkara yang penting terjadi kepada Rasulullah. Yang pertama adalah mengandungnya ibu Rasulullah Siti Aminah adalah bermula di bulan Rajab, dan lahirnya Rasulullah SAW di bulan Rabiul Awal, yang antara Rajab sampai kepada Rabiul Awal adalah 9 bulan. Yang kedua yang terjadi kepada Rasulullah di bulan Rajab adalah peristiwa Isra dan Mi'raj seperti mana kita dengar sebentar tadi. Yang ketiga yang terjadi kepada Rasulullah di bulan Rajab adalah perubahan kiblat daripada Baitul Maqdis menghadap ke Ka'bah, seperti difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Kami sudah melihat gerakan wajahmu wahai Rasulullah Muhammad ketika Nabi salat dan mengangkat kepalanya ke langit dan menundukkan kembali, mengangkat lagi ke langit dan menundukkan kembali. Isyarat daripada beliau menunggu harapannya dikabulkan oleh Allah, menunggu doanya dimustajabkan oleh Allah Subhanahu wa taala, menunggu permintaannya diperkenan oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang lebih utama untuk diperkenan doanya selain daripada Rasulullah?
pada bahagian mana permintaan beliau kepada Allah yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala? Diterima. Namun pada perubahan qiblah daripada Baitul Maqdis menuju ke Al-Ka'bah, ianya adalah dimustajabkan oleh Allah Subhanahu wa taala di bulan Rajab ketika baginda Rasulullah sedang salat, diperintahkan oleh Allah untuk menghadap dan menoleh daripada Baitul Maqdis menghadap kepada Al-Ka'bah. Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Menghadaplah kamu kepada Masjidil wajahmu kepada Masjidil Haram. Kami akan memberikan kepada engkau, yakni dalam Al-Quranul Karim yang dibacakan tadi adalah kami hadapkan engkau kepada kiblat yang kamu redha, yang kamu mahu, yang kamu pilih. Falan walliyannaka qiblatan tardaha. Tidak dikatakan turiduha, kami akan menghadapkan engkau kepada kiblat yang kamu inginkan. Bukan, tapi kamu redha untuk menghadap kepada al-qiblah, untuk menghadap kepada Al-Ka'bah. Di sini kita melihat bagaimana pemerhatian Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam pada 3 posisi yang saya sebutkan tadi. Marilah kita mengambil ibrah di bulan ini dengan mengukur bagaimana sikap kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam atas permintaan yang dengan kita mengambil hikmah cara Allah melayan nabinya atas permintaan yang diminta oleh baginda Rasulullah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak terucap dengan lisan permintaan tersebut, dalam hati tergerak dan isyarat kepala naik turun seperti itu, dipenuhi permintaannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah meminta juga kepada kita. Baginda Rasulullah mengharapkan juga kepada kita. Yang diharapkan oleh Rasulullah adalah kita taat kepada beliau. Yang diharapkan oleh Rasulullah, kita cinta kepada beliau. Yang diharapkan oleh Rasulullah, menghidupkan sunnahnya beliau. Bukankah beliau sendiri yang mengatakan dalam hadis, kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Semua umatku pasti akan masuk syurga kecuali orang yang tak mau. Khabar gembira daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimulai dengan kullu ummati, semua umatku. Mahu dia berkulit hitam, mau berkulit sawo matang, mau berkulit putih, mau berbahasa apapun juga, kullu ummati, Arab ataupun Ajam, kullu ummati, semua umatku yang hidup di zaman Nabi ataupun yang hidup setelah zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhulunal jannah, semua umatku akan masuk syurga, illa man aba, kecuali orang yang tak mau masuk syurga. Ini disahkan oleh Nabi, khabar gembira dahulu, lalu disandarkan orang, ada sebahagian umatku tu yang tak mau masuk syurga. Kata sahabat, siapa yang tak mau masuk syurga wahai Rasulullah? Man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Orang yang taat kepada aku, dia masuk syurga. Yang dia tidak taat pada aku, dia yang enggan untuk masuk syurga. Tidak dikatakan oleh Nabi masuk neraka. Walaupun yang tak masuk syurga, kemana lagi kalau bukan pergi ke neraka. Tapi tidak pun ingin mengatakan umatnya masuk neraka seperti itu. Sehingga dikatakan faqad aba, dia enggan untuk masuk ke dalam syurga. Ini adalah satu peringatan daripada beliau, di mana harapannya kepada kita seperti itu. Harapan beliau kepada Allah dipenuhi oleh Allah, sementara beliau adalah hamba dan Allah adalah Tuhan. Kita adalah sebagai umat yang dimuliakan oleh Allah dengan beliau. Beliau ada permintaan kepada kita untuk taat kepada beliau, untuk ikut kepada beliau, dan mengelakkan diri pada hal-hal yang dilarang oleh beliau, untuk kita termasuk daripada orang-orang yang memenuhi apa yang menjadi pesanan dan permintaan beliau kepada umatnya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hal kedua ini penting untuk kita dapat mendekatkan hubungan kita dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, supaya kita tahu apa yang ditinggalkan oleh beliau kepada kita dengan kita belajar dan mengkaji, menerapkan kehidupan beliau itu dalam kehidupan rumah kita sendiri. Sejauh mana kita di rumah kita sendiri melaksanakan dan juga praktis apa yang diajarkan oleh beliau dalam rumah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Dengan itu kita akan merasa malu dengan apa yang kita lakukan di rumah kita bila kita contohi apa yang dilakukan oleh beliau di rumahnya. Kalau malam beliau bagaimana, sikap beliau kepada istrinya bagaimana, sikap beliau kepada anaknya bagaimana, sikap beliau kepada rumahnya untuk dijaga bagaimana. Kesemua itu adalah contoh kepada kita untuk meneladani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Setelah hak Allah subhanahu wa ta'ala yang perlu kita perhati, kemudian hak Rasulullah yang juga perlu kita perhati. Pada ayat tersebut, yang ketiga adalah hak kita sendiri. Yang diingatkan oleh Allah, فَلَا تَظْلِمُوا فِيهِنَّ أَنفُسَكُمْ. Kamu jangan berlaku zalim. Kamu jangan melakukan kezaliman terhadap diri kamu sendiri. Berhenti daripada berbuat maksiat. Perhatikan sekeliling kita. Jadilah orang yang jujur dalam berniaga. Jadilah orang yang jujur dalam berkata. Jadilah seorang bertanggung jawab dalam keluarga. Jangan mengambil apa yang bukan menjadi hak kita. Tunaikan apa yang dituntut oleh syariat dalam kehidupan keseharian kita untuk kita terselamat daripada perbuatan zalim. Zalamta wa ma illa li nafsika ya fata zalamta wa dhulmun nafsi min akbahil wasfi. Kalau kamu berbuat zalim, maka janganlah sesungguhnya kamu berbuat zalim kepada dirimu sendiri. Dan tiadalah perbuatan yang paling keji bagi seseorang melebihi daripada kekejian orang berlaku zalim kepada dirinya sendiri. Orang berlaku zalim kepada dirinya sendiri adalah orang yang malas. Orang tak mahu untuk beramal. Orang tidak mahu untuk menginsafi kekurangannya dan juga salah silapnya untuk bertaubat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah oleh Allah. 3 hal ini perlu kita ambil ibrah. Dengan adanya bulan Rajab, salah satu daripada bulan yang diharamkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, yang pertama adalah membesarkan Allah subhanahu wa ta'ala. Karena yang memasukkan kita kepada bulan Rajab adalah Dia subhanahu wa ta'ala. Yang menganugerahkan bulan Rajab dengan kelebihan rahmat, Dia juga. Jadi kita ini diberi rahmat oleh Allah masuk ke bulan Rajab. Kita dianugerahkan oleh Allah banyaknya pemberian di bulan Rajab. Yakni Allah subhanahu wa ta'ala menyediakan kepada kita sale. Ini adalah satu diskaun besar diberikan oleh Allah untuk orang yang mau beramal. Khususnya di bulan Rajab. Oleh sebab itu kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan juga menghargai pemberian tersebut. Yang kedua adalah bulan Rajab, bulan di mana Allah mengagungkan nabinya sebagaimana hal-hal yang saya sebutkan tadi. Carilah bahagian daripada diri kita untuk memuliakan, mengagungkan Nabi dengan kita mengukur sejauh mana kita itu menghayati dan meneladani sunnah Nabi Muhammad dalam kehidupan kita keseharian. Yang ketiga adalah hak terhadap diri kita sendiri. Fala tadlimu fihinna anfusakum. Jangan kamu berlaku zalim kepada dirimu sendiri. Khususnya di bulan yang diharamkan oleh Allah. Jangan malas untuk beramal. Jangan memudahkan melakukan perbuatan maksiat. Bila 3 ini kita ambil dari majlis ini, maka kita akan mendapatkan hikmah dan ibrah yang disimpan oleh Allah subhanahu wa ta'ala pada masa dan bulan diharamkan oleh Allah. Moga-moga majlis kita adalah majlis yang diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan sebagaimana dikatakan oleh Imam Syafi'i bahwasanya ada 5 malam, di mana 5 malam itu doa dikabulkan. Di antaranya adalah malam pertama bulan Rajab, malam hari raya Idul Fitri, malam hari raya Idul Adha, dan juga malam Jumat, serta malam nisfu Sya'ban. Ini malam pertama bulan Rajab. Permintaan kita pertama kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita hidayah dan taufik untuk memanfaatkan masa ini dengan amal yang saleh, khususnya istighfar, untuk diperbanyak agar supaya kita termasuk orang-orang yang menghargai pemberian nikmat dari Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuhan nasu dzkuru ni'matallah hal min ilahin ghairullah yarzuqukum minas sama'i wal ard la ilaha illa huwa fa anna tu'fakun. Wahai sekalian manusia, ingat nikmat Allah subhanahu wa ta'ala. Adakah Tuhan selain Allah yang memberi nikmat kepada kamu daripada nikmat yang ada di langit dan di bumi? Tidak ada yang memberi nikmat kecuali Dia subhanahu wa ta'ala. Syukurilah nikmat tersebut. Yang kedua adalah kita mohon kepada Allah, mudah-mudahan malam ini adalah malam segala permintaan istighfar kita diterima oleh Allah dan taubat kita diterima oleh Allah. Segala dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah dan sebanyak dosa yang diampunkan digantikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dengan pahala.
Diberikan itu semua kepada kita dan juga kepada ahli keluarga kita dan anak-anak kita dan orang-orang kita sayangi. Dan yang ketiga, kita minta kepada Allah, mudah-mudahan di malam mustajabnya doa ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kemenangan, kejayaan, keselamatan kepada saudara-saudara kita di Baitul Maqdis yang ada di Syam dan juga di seluruh tempat di Sudan dan di mana tempat yang kaum muslimin berhadapan dengan masalah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka ketentraman, keamanan, dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka keharmonian, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala yang melarang kezaliman di bulan yang haram. Mudah-mudahan orang-orang yang melakukan perbuatan zalim seperti golongan orang-orang Yahudi Zionis, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kembalikan kezaliman mereka kepada diri mereka sendiri ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka orang-orang yang timpa musibah di sana dengan keselamatan dalam musim sejuk. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kehangatan kepada mereka, diberikan yang lapar dengan diberikan makanan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan segala kemudahan yang Allah beri kepada kita dan juga kepada hamba-hambanya, karena segala nikmat adalah datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan para syiban yang hadir juga diberikan sehat wal afiah, diberikan panjang umur segala yang hadir di tempat ini, di majlis ini, dan juga menyaksikan melalui live streaming diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dengan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa inna ala siyam wal qiyam tilawatul Quran ya aziz ya alam ya arhamar rahimin. Mudah-mudahan diberikan panjang umur oleh Allah dalam keadaan sehat wal afiah dan diberikan husnul khatimah birahmatika arhamar rahimin, dapat menghidupkan masa-masa yang kita lalui di bulan Rajab ini dengan istighfar kepada Allah dan juga kembali kepada Allah Subhanahu wa taala birahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Atau makali